Ay, Gaby, no empiezas a sacar todo eso abajo, después lo pones en el medio, no busques caerse con esas cosas regadas. Cuando llueve, Pistola. Mm, Papi, mm. papi, ajá. Eso, papi, ¿Qué, hijo? papi, ayuda. Ahorita, espérame. Ok. Papi, ¿qué ¿Qué estás siento? haciendo? Casi nada, ¿verdad? Aquí sienta. Oye, aquí, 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 puede, aquí, a cama, a, ¿Qué estás haciendo? a cama. Papi, ¿Qué estás haciendo? ayuda. ¿Para qué? Esto. Ahorita vamos a ir para afuera. Ok. ¿Ok? Esto. Vamos a ir ahorita para allá, McDonald's. Sí. Papi, Ujú. papi, cuete aquí. ¿Quieres que me acueste allí?